Landireni okondedwa omvera, pano ndi pa Nyasa Voice Box. Timakhala pano ndi Amalawi osiyanasiyana kulankhulapo pa nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi bambo Bon Kalindo, president wa bungwe la Malawi First, the people first. Owanyadira amangoti the DC most dangerous child. Iwowa amalankhula almost every day, kulankhulapo nkhani monga tanenera zokhudzana ndi ndale kuno kwathu ku Malawi. Ndiye timati tikhale limodzi lero pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Bon Kalindo atibweretsera zotani lero pa 17 June 2025. Timakamaliza timati musangochoka, koma mutiuze maganizo anu pa zimene alankhulezi in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC kulankhulira mu dziko la Malawi mopanda mantha, dziko limene ndi losekesa kwambiri pa dziko lonse lapansi, dziko loyamba kukhala ndi ma ambassadors ku Israeli komanso ku Germany, koma anthu ake onse si a Malawi. Zopanga zake za dziko la Malawi ndi dziko losekesa kwambiri. Amalawi, mmadziwa kunena kuti ku Germany komanso ku Israeli tili ndi anthu amene amatiyimirira ngati ma ambassadors, koma onse si a Malawi? Onse ndi aku Israeli, azungu. Wina ali amene ali ku Germany ndi munthu wa ku Israeli, komanso amene ali ku Israeli kukuyimirira Amalawi ndi munthunso wakonko. Dziko lomvetsa chisoni limene limaoneka ngati lili ndi atsogoleri opita ku sukulu kwambiri, koma ndi makape kwambiri, motero kuti kutakhala kuti kukuchitika zachiwembu kuti mwina dziko lino lithiridwe fire, iwo sangathe kudziwa chifukwa anthuwo samalankhula ngakhale Chichewa. Dziko limene president wake anachita voti kuti dziko la Israeli lizimenyana ndi ma Palestina. Ndiye inu aboma ndi lomwelo mukanamuuzatu nzanuyo kunena kuti nkhondotu yavuta kumeneku, tsopano Israel ija ikuimbana ndi Irani, motero kuti kwavuta. Mayiko amene atsogoleri awo ndi anzeru akumatengako anthu awo kumapitisa kwawo, koma paja kunoko timadikirira kuti zinthu zivute. Zikavuta ndi pameneno mwina adzaganize abwanawo amene atanganidwa kwambiri tsopano pakali pano ndi zisankhozi, kuyitana anthu osiyanasiyana kuti mwina kachisankho kakubwera pa 16 Sepitembala apa azawinenso kawiri, atamva kukoma makobiri, taxpayers money. Koma ndalama za ku Malawi ndiye zaphweka kwambiri. Lero tiyamba ndi kudandaula kwa alimi a thonje amene kalekalero ankadya bwino, ankakhala akhumucha kumagula magalimoto awo chifukwa cha ulimi wa thonje umene wasanduka tsopano ukapolo lero. Boma la Malawi lidakhazikitsa mitengo kudzera m'manyumba owulutsira mawu komanso kudzera masamba osiyanasiyana kunena kuti thonje chaka chino aligula pa 1400 per kilogram. Koma ndizodabwitsa kwambiri kunena kuti Cotton Council of Malawi komanso Kofa komanso ogula thonje akuagula alimi amene wa thonje lawo pa 1200, ndipo kuyesa kuwayitanisa anthu amenewa kuti inuyo ngati a Cotton Council of Malawi komanso inu a Kofa, tatithandizireni ife alimi akuno ku Chikwawa ndi Nsanje, Salima, anthu akutibera thonje lathu kumatigula ucheni mitengo yosika kwambiri, kuphatikizapo kuzakhomanso msomali waukulu kuzanena kuti thonjero akamaligula azipereka ndalama kuzera ku Airtel Money, komanso azidulapo pompo sonkho, ndipo Airtel Money munthu akamakachosa ndalama ijaso ikudulidwa. Ku Malawi kumeneko kumene china chilichonse ndi chosokonekera, purezidenti ndi osokonekera, nduna ndi zosokonekera, ma MP ndi osokonekera, palibe amene wandale aliyense mitu yawo sikuyenda bwino. Tangokuganizani mmene limavutira thonje, ndiye munthu akalisange thonje lija, ndiye muzikamugula pa mtengo wa 1200 kuti likafike kg. Thonjero simaseweratu kuti likafike 1 kg. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti mabungwe amene wawa a Cotton Council komanso COFA, amene akanayenera kuwathandizira alimi, akungowathawathawa and kumaadula ndikumawapasanso pakana makhadi, and makhadi akumawapasa limit, kungofika kuti ka ati wafika ati 300 kilogramu, ndiye kuti akumamuuza kuti kwinako tizikudula, thonje limeneyo sina yakhale mu ndandanda okuti tikugule, tizikulipirisanso ndalama zambiri. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Anthu ena amene akuvutikabe muno m'Malawi, ku nkhani yathu yachiwiri, ndi apolisi. Apolisi, ine sindimadziwa kuti kodi akuluakulu inu mukamakhala mmamvera chisoni ndikuwaona kuti salary yawo ndi yochepa, nyumba zawo sizili bwino, oti kungosiya nyumba momosaseka ndiye kuti ndi fumbi lokhalokha. Chakudya ngati wachisiya pa tebulo nyumbamo, ukhoza kupeza kuti chadyedwapo ndi agalu kapenanso chonse chalowa fumbi. Mmakumbukira koma apolisi kuti amagwira ntchito bwino mmene amagwirira ntchito ame ame imene inali yakale, imene akamva ku anthu kukoma, ndipo ame akati akamabwera kumadziwa kuti icho ndi chimamuna chikudya beef, chikudya bwino, chikugona nyumba zabwino. Lero ticheza pa Rumphi Polisi. Muli bwanji mabwana pamenepo apa Rumphi Polisi, amene ndalama sizikukukwanani? Ntchito yanu ndikupondereza ma junior anu, kumati kumawapasa ntchito za pa ground pompo basi, koma ikakhala ntchito iyo kuti akagwire kunja, mmapita konokha. Mwachitsanzo, mayeso a standard 8 ndi form 2, mwanatengana mabwana okhaokha aparumphi, ndipo mulibe chisoni anthu ine, komanso mulibe manyazi. Bwana atu station officer waparumphi komanso mothandizana ndi nzache GDO, onse pakana amachita kuseka maofesi ndi kumakayendera, kumakayang'anira mayeso. Koma ndalama amwene anakoza amwene. Ngati ungampeze junior kumenekoko kuti junior wapita parumphi polisipo, ndiye kuti ameneyo ni milisha, ameneyo ndiye kuti wapita kukayimirira bwana wina wake. Kodi tu chimene chikuchitika nchonena kuti apolisi wakuzunza ma junior wawo. Kukakhala ntchito za private, amawatuma kuti kagwireni ntchito ndipo ndalamayo tigawane, ndipo zimenezi zimatheka. Amenewo ndi amene amatchedwa kuti mamerisha. Izi zikuchitika ku Rumphi Polisi, kumene mabwana kumeneko asusuka ndi ndalama ndipo akuzunza anthu awo kwambiri. And mayeso amenewa a form 4 akubwerawa, ndiye kutinso zichitikanso kuti apolisi ambiri pakana aku Area 30 amatengana okhaokha, kutekonso atengana okhaokha. Kukakhala kuwameko ndeyi kumeneko ndiye musaoneke kuti kapena uku ndi kuwame, amene onso amatengeredwa ndalama zawo. Kodi ngati akutengeredwa ndalama za house allowance, kuli bwanji za mayeso? Kuli bwanji za mayeso? Atengeredwa bwanji? Apolisi akuzunzika. Even olomwewa a MEC wa, ku MEC tuku kuli asangwaniko amene timacheza nawowa, sintakuziwa kuti mmakambirana inu ku MEC. Mukuziwa kuti apolisi ena pakana lero, kuchokera phase 1 pakana kuzafika ku supplementary, pakana kuzafika zonse zimene mwakhala mukupanga zizo kuti anthu azikaona mayina awo, apolisi ambiri, ame ambiri, maziphunzisi sanalandire ndalama zawo pakana lero. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndizomvetsa chisoni kuti bungwe limene likumazitcha kuti ati lili ndi integrity, likufuna ati liyendese zisankho, koma likulephera kulipira apolisi, likulephera kulipira maziphunzisi. Ena wakayimbako mafoni ku MEC kwangokalipiridwako. Kodi tukatangale itu ali poseposetu. Ena ndi awawa ma DC akumabera anthu amene akufuna kuti akakhale ma presiding officers. Kupita kwa DC kuti ukangodindisa chidindo kalata yako, akumanena kuti ndi 10,000. Ndalamazo zikupita ati m'manja mwa DC, ma DC osiyanasiyana. Zilitu kuzomba uku, zili ku Blantyre. Zili ku Balaka, zili ku Mangochi, zili ku Mulanje, zili ku Thyolo, almost every DC akumabera anthu aja ndalama zawo, ati chifukwa chitabwera kuzadindisa kumenekoko kuti angochita apply ntchito, ena onso sazatengedwa. 10,000 ndi ndalama kwa munthu yayikulu kwambiri mmene mavuto alili. Sinthakuziwa kunena kuti Amalawi azapuma liti, Amalawi azapuma liti? So apolisi akuzunzika kwambiri. No wonder even awa akudeza ali ndi chiwewe. Kudeza kukwasegulidwa one, wati one stop center border, one border chani imene anakasegulira anzanuyo. Uyu anachita voting za nkhondo ya kuujeni, anachita endorse kuti Maisraeli azimenyanako. Anakasegulatu one post tu, one border post kuujeni kudeza uko. Ndi apolisi tu ali ndi chiwewe. Asamuone munthu atanyamula mazira ache mmanjatu, akumulipirisa kunyamula chinangwa, kumulipirisa kuti atiwadusa pa bodapo. Mukuiwala kunena kuti ena amalima ku Mozambikiko. Kuli chiwewe. Izi zikubwera chifukwa cha nkhanza zimene akukumana nazo men in uniform, both ya army komanso apolisi, akuzunzika kwambiri. Kaye kaye awa amene anachita retire aku army, ine ndimamva chisoni. Anthu amene aja anachita retire aja malingana ndi Pension Act, malamulo a boma amanena kuti ngati boma likukweza malipiro a anthu aku pension waso, akuyenera kuti aziyawonjezera. Koma ndizomvetsa chisoni kunena kuti mapensioners onse ayenjezeredwa 20. Kodi ndi mmene zinthu zililimu, 20 ndi chani? 20 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse imuthandiza chani? Olo mwanayo switi akagula? And ine zimandimvetsa chisoni kunena kuti army amene anachita retire anayika miyoyo yawo pa chiswe, kuwayika anthu amene amene akudyerera lero pa mipando yosiyanasiyana, koma iwowo ndalama imene amalandira ndiyosakwananso ngakhale 100,000. Kodi inu anthu andale simmamva chisoni? Mose mmene anayambira kulira anthu a pension ajawo, simmamva chisoni? Ena anamwalira padakali panopa, ena akudwala matenda osiyanasiyana, koma iniyo mumalimba mtima osawaganizira anthu amene wawa. Komanso iniyo army amene munapuma, komanso apolisi amene munapuma, enanu munadulidwa miyendo, enanu munadulidwa mikono. Nkhani imeneyi, nkhondo imeneyi, musaone ngati angakumenyereni ndi wina. Anga mungazimenyere nokha, mukuyenera muzimenyere nokha nkhondo imeneyi. Anthu awa mwasekerera kwa nthawi yayitali, ndipo president wonama ngati ameneyi, boma lonama ngatili, mwalisekerera kwa nthawi yayitali, kulipasa ulemu. Panopa mukanangopangana amade amade basi, amade amade. Anzuzu apite ku Mzuzu, alilongwe apite ku Lilongwe, a Blantyre apite ku Blantyre, ndi kuseka maofesi yawo onse, kuphatikizapo ofesi ya president yo, chifukwa ndi uchisiru umene ukunena kuti inuyo army munazunzika kopsa. Enanu munapita pakana kukagwira ntchito, kukamenya nkhondo maiko a eni ake. Munabwera kumene koko muda mutavulala. Lero li anthu awawa akukuzunzani osakulabadirani kuti inuyo munagwira ntchito yofunikira yoteteza dziko lino. Awo enanu ndi amene munkalondera nthawi imene even nyanja ya Malawi kuti isatengedwe ndi ma external forces. Koma lero liyayi, palibe kukuthokozani kwina kulikonse. Mukuzunzika inuyo asilikali opuma. Ngakhale khoti lidapereka judgment kuti akuyenera akupaseni makobiri anu, komanso ayenjezere ujeni ndalama compensation, ngakhalenso pension, koma up to date palibe chimene chikuchitika. Ena ndi awa atheba amene akuzunzikabe pakana lero. Ndalama zawo zinabwera kalekale kuchokera ku South Africa, ndipo andalewa anazidya. Ndipo pakati aponso alengeza amafuna kuti mwina atamidwe malinga ndi zisankho zimene akufuna kuberazi, kumanena kuti atiyamba kukupasani ndalama anthu akutheba. Pakana lero kuli chuu, palibe chimene chikuchitika. Koma zikanakhala kuti ndalama zakuzifuna ndi andale, zitatuluka kale. Ndalama zakanakhala kuti akuzifuna ndi ma MP kuti ayenjezeredwe, zitatuluka kale. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. So ndikupempheni inuyo asilikali opuma kunena kuti nthawi yanu ndi ino. You need to wake up and open your eyes. Agalu awa sangakumvereni chisoni ngati simupita pa nsewu, ngati simukaseka maofesi awo. Iniyo ndi asilikali, mukuziwa chimene ndikutanthauza. Si nthawi iso iniyo kumapereka ati discipline, kunena kuti ifeyo ndi asilikali, sitipanga strike. Mukuyenera mupange strike, mupite pa nsewu, chifukwa anthu awawa ndi anthu oyipa kwambiri, anthu olimba mitima. Akulephera kuwatenga ana anyachi amene ana ankapanga matama nthawi ija kuti ati "Chakwera delivers, Chakwera delivers", ali mu battlefield. Ana anyache akuphedwa kumene koko ku Israeliko, Irani yazuka kumene koko, yakaka. Akulephera kukatenga, yeti maiko ena akuatengako anthu awo. Ife ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yanga yomaliza mama wa uno ndi ya ku Roads Authority, kumenenso kuli katangale woopsa, kuba mkati. Akungonamizira ngati akukonza misewu, asakukonza misewu. Ina ndi ikupha anthu kuchokera ku Lilongwe pakana kwafika kudeza, pakana kwafika kwa Chingeni. Uku kuli matollgate, matollgate odulisisa kwambiri mu SADC region, matollgate amene ntchito yake sikuziwika, koma a Roads Authority akupitirizabe kumazunza anthu. Tikunena pano azunza, akuzunza anthu, kuwabera anthu ndalama zawo. Ochokera mu Liwonde kukafika kuzomba, msewu umene ukufuna kukonzedwa kuchokera pa Liwonde, kuona munthu ndalama zimene akufuna ati ampase, akawerengera mitengo yache kuipeza kuti mitengo yomwina 105, akumpasa 36,000, kunena kuti compensation tikuyamba 80,000 kusika m'musi. Munthu anamanga nyumba yache, anaononga china chilichonse, ndipo sali inside distance yochokera pa white line, chifukwa timadziwa kunena kuti kuchokera pa white line kupita uku ndi 15, kukuso 15. Amene ati akhale mu 15 mo akuyenera kuti ameneyo asapasidwe compensation. Koma anthu akuliwonde kudusa pakana Machinga pa TTC uyo kupita pakana kuchalichi kwa Ambewe, unsewu umene pakana pa Machinga pa boma, mukapeza kuti kumene koko anthu akuberedwa makobiri ndiye akuluakulu aku Roads Authority. Izizi sizikuyenera zizichitika. Kuwaona azimayi enawo ndi ozunzika kwambiri, amunawo anamwalira, ndi anthu amasiye, koma a Roads Authority akufuna akumbepo misewu yawo pakwawopo, pa nyumba pawopo, po mofuna kuwabera compensation. Mtengo uja kumawauza kuti mitengo yani ya zipaso iyi ilipo ingati? Ilipo 50, mmene patingokupasani 10,000. Ayi, ayi, mitengo yanu iyi ikuoneka kuti sina kule bwino, imene tikupasani 6000. Ayi, chichi uvuni yanuyi, bakery yanuyi, imene iyi tingokupasani 3500. Dziko la Malawi la anthu okuba, atsogoleri okuba, palibe chimene chikuyenda. Ndikutha kuona wina wache akuyambana ndi anzache. Ah, koma inu anthu ophunzira ndi anthu ofoira eti. Tamuoneni uyo, oh, watenga ng'ona eti, akuiputa ng'ona m'madzi. Ii, kuteko anthu ophunzira samadziwa kuti ng'ona imameza anthu eti? Inu nyamata ophunzira bwinobwino ngati ameneyo, tamuoneni. Ii, ali mushire ndithu uyo pamango chiboma akuseweretsa. Ah, kodi akumayenda pa boti eti? Akulowera chakuntaja kwa ameneyi akuyenda. Oh, komatu uyu tamuphunzitseni uyu, ng'ona siyosewera nayo. Anali konko anzake, anzake anali konko anzache. Mwati bwa agwirizana kuti chani? Azakhale pa namba 2. Oh, Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.